kanıyla, canıyla, itinayla kurduğu söğüdü senin öfken yüzünden başımıza yıktırmayız abi. Osman! Osman doğru der. Biz yalnız kendimizden değil, bu topraklarda yaşayan bütün obalardan mesulüz. Bu düzen yıkılırsa hepsi göçüğün altında kalır. Bunun vebalini taşıyamayız. İmdilik kılıçların yatağı kınıdır. Artuk Bey yarın hana varıp Umur Bey ve kızına bu işlerin nasıl yapılacağını öğretecektir. Ya Artuk Bey'i dinlemezlerse? Ya bildiklerini okurlarsa? Bizim yapmamız gereken indi sözle yola getirmektir. Yok, yola gelmezlerse o vakit kılıçlardan gayrı konuşacak her şey beyhudedir. Kardeş, Umur Bey'in nasıl bir adam olduğunu görmedin mi? Ha? O adamdan haddini bilmesini nasıl beklersin? Onların tahrikine gelip de haklıyken haksız vaziyete mi düşelim abi? Zaten istedikleri de bu. Gereği neyse onu yapmamız icap eder. Siz hala hayal kurun. Babamın otağına türlü yalanlarla, fitnelerle gelen o hatun da, babası da buraya vergi toplamaya değil, otağımıza musallat olmaya geldiler. Onların anlayacağı değil, sizin siyasetiniz değil. Kılıçlarımızdır. Müsaadenle nene. Gündüz! Artuk Bey, Umuroğullarının her adımlarını takip edelim. Onlara güvenilmeyeceği aşikardır. Gel baba gel. Benim hiçbir şeyim yok, üzerime vermeyin. Hastalığım yine yüksekti geçer. Onlara haddini bildireceğim. Onlara haddini bildireceğim. Tamam baba, sen şimdi bunları düşünmeyesin. Biraz istirahat edesin. Ne gündüzü ne başkasını tanımayız. Vergilerin her bir dirhemini alırız evelallah. Devletimizin bize verdiği vazifeyi layıkıyla yerine getireceğiz. Bu vazife karşısında gerekirse onlara diz çöktürürüz. Sen şimdi istirahat edesin. Hadi baba, biraz su iç, gel. Gel. Öyle. Kızım, bu vazife senindir. Devletin verdiği vazife yarım kalmamalıdır. Sakın bu meselede gevşeklik göstermeyesiniz. Bizi sultanımıza, devletimize mahcup etmeyin. Yeter. Sen de İlbilge Hatun'a destek olasın. Emrin olur beyim. Merak etmeyesin. Her şeyin üstesinden geliriz. Vergileri herkesten söke söke toplarız. Karşısında durana da anladığı dilden konuşmasını biliriz. Ataç Bey, derhal alpleri çağırın. Vazifelerini vereceğim. Emrin olur İlbilge Hanım.
Bakmadığımız yer kalmamıştır kardeş. Elimizden ne bir iz vardır ne de başka bir şey. Başına bir hal gelmeden onu bulmamız gerek.